Kuthungathwa abasolwa abavulele ngenhlamvu endaweni yokudlela namhlanje entathakusa eMelville eGoli, kwashona abantu ababili. Amaphoyisa ayayiphika imibiko ethi kunomuntu wesithathu oshonile lapha. Bayisithupha abantu abasesibhedlela ngemuva kokudubuleka kulesi sigameko. Kubikwa ukuthi lesi sigameko senzeke sekugamenxe ihora lokuqala ezintathatha zanamuhla. Iningi belizitshela ukuthi kusaqhunyiswa iziqhumane zikaNcibijane kanti sesiyagadla isitha. Ngokusho kwabazibonele, ngaphambi kokuthi kwenzeke lenhlekelele, kube nengxabano phakathi kwamakhasimende kwenye indawo yokudlela khona lapha izolo ebusuku. All happened so fast. So we saw people in the golf and then people ran out and they were shooting, and when we saw two bodies, or we saw people lying dropping, actually. Yeah, dropping, falling down. Abesifazane ababili bafe ujuqu, abanye abayisithupha baphuthunyiswe esibhedlela kanti basesimweni esibucayi. It was not the first time happening a shooting that's randomly passing by of a shooting of a car that's unknown, unregistered, unmarked, because it all started with a small thing. Lokhu kudubula kulandelwe esinye futhi isigameko esenzeke kwenye indawo eNewtown eGoli, nalapho kulimale khona abantu abayi-11. Kodwa ke kubikwa ukuthi asihlobene nokwenzeke lapha. The cases that we have responded to are actually stab wounds, both of them, and now we are going off to respond to a gunshot wound. And these are the problems that we see. As I've said, it's all because of the influence of alcohol and people getting overexcited. And I think it's okay for us to welcome the new year, but we should be able to control our excitement and be able to do it responsibly. Amaphoyisa acela noma ngabe ubani ongaba nolwazi ngalezi gameko ezenganeno.